aspettano da lei le emozioni che una ritrovata, grazie a lei, dopo 11 anni di sofferenze, d'inferno e di patimenti. Adesso gioiamo, a lei la parola. Grazie a tutti, eh. Grazie a tutti perché siete meravigliosi, siete meravigliosi. Sì, vorrei ringraziare una persona che